Һаумыгыз дуслар, һез Валитов ТВ каналында һәм һезнең менән мин Тимур Валитов. Шулай итеп, Салават районы Мөрсәлим авылы. Был авыл кешеләре күптән инде Ростов өлкәһенең Шахтинский карьер компанияның эшмәкәрлегенә бәйле зур кыенлык кисерә. Компания кырсынташ яткылыгын үзләштерү менән шөгыльләнә. Бик намыҫһыҙ шөгыльләнә дип өҫтәр инем. Якынса баһалауҙар буйынса, Мөрсәлимдән сығарылған кырсынташтың күләме тәүлегенә 8000 тонна самаһы тәшкил итә. Транспорт сараларына тейәлгән йөк кәрәгенән күпкә артык. Уларның береһенең дә махсус рөхсәт кағыҙы юк. Салават районы юлдарына зур йөк тейәлгән машиналар килтергән зыян, уйлап ҡарағыҙ, 1 миллиард һумдан ашып китә. Ҡаҙып алынған кырсынташты сығарыу менән 160-ка яҡын йөк машинаһы 8 ташыусы шөғөлләнә. Ауыл инфраструктураһы бындай ҙур ағымға әҙер түгел һәм әлбиттә өлөшләте юҡҡа сыға. Бөгөн районда 14 саҡрымдан ашыу емерелгән юл асыҡланған. Шахтинский карьеры иң ҡатмарлыларын тәртипкә килтереү өсөн 1000 тонна кырсынташ бүлгән. Әммә ул юлдарҙы тулыһынса тергеҙеү өсөн етмәй. Халыҡ әлбиттә асыулана һәм республика башлығына мөрәжәғәт итә. Һәм Ради Хабиров етәкселегендәге транспорт сәғәтендә Салават районындағы Мөрсәлим карьерына бәйле хәл тикшерелде. Районда Росприроднадзор һәм прокуратура ҡатнашлығында ер аҫты байлыҡтарын файҙаланыу буйынса ведомство ара комиссияһының күсмә ултырышы үтәсәк. Шулай уҡ карьерды арендалаусы яғынан зыянды ҡаплау механизмы эшләнәсәк. Тейешле иск ғаризалары әҙерләнгән. 13 майдан башлап, тәүлек әйләнәһенә ауырлыҡ-ҙурлыҡты иҫәпкә алыу буйынса контроль посы эшләй башлай. Мин Мөрсәлим ауылы һәм Салават районы халҡына мөрәжәғәт итергә теләйем. Бер мәсьәлә тирәләй берләшеп, һеҙ бик яҡшы эшләнегеҙ. Дәүләт органдары ярҙамында юридик өлкәлә һөҙөмтәле хәл итә алырлыҡ кимәлгә еткерҙегеҙ. Бында беҙ күрәбеҙ, республика етәкселеге менән халыҡ араһында ыңғай бәйләнеш урынлашты. Ике яҡтан да бер-береһен аңлап эш итеүе һиҙелә. Үҙ сиратында мин һәм ошо канал командаһы был хәлде айырым контролдә тотасаҡбыҙ. Мөмкин тиклем асыҡ яҡтыртасаҡбыҙ. Бергәләп, Башҡортостан байлығын намыҫһыҙ ҡулланыусыларҙың хаталарын төҙәттерербеҙ тип ышанам. Дуҫтар, дауам итәбеҙ, шулай итеп Ар-Рахим мәсете. Ар-Рахим мәсете төҙөлөп бөтәсәк. Урада байрамында Башҡортостан Республикаһы ошондай вәғәҙә бирҙе. Быйыл мәсетте төҙөүгә 1 миллиард һум аҡса йүнәлтеү планлаштырыла. Был республика халҡы өсөн күптән көтөлгән яңылыҡ. Мәсетте төҙөү ваҡытында килеп тыуған ҡатмарлыҡтар тураһында Башҡортостанда һәр мусулман белә инде. Иҫкә төшөрөп китәйек. Яңы мәсеткә нигеҙ ташы 2007 йылдың көҙөндә һалына. Төҙөлөш башланғандан алып 2 йыл эсендә генераль подрядсы иҫәбенә халыҡтан һәм юридик шәхестәрҙән 300 миллион һум самаһы аҡса килә. Ләкин 2009 йылда аҡса урлау менән бәйле төҙөлөш туҡтатыла. Уйлап ҡарағыҙ. Ҡот осҡос хәл бит. Мәсеттең аҡсаһын урланылар. 2013 йылдың апреле. Төҙөлөш эштәрен тамамлауҙы Урал Хәйрия фонды үҙ өҫтөнә ала. Әммә бер аҙ ваҡыт үткәс, Урал фонды вәкилдәре Мөфти Нурмөхәмәт Нигматуллиндың командаһын мутлашыуҙа ғәйепләй. Ул мәсетте биҙәү өсөн Грециянан килтерелгән мәрмәр ташы менән бәйле була. 2015 йылдың августында Урал фонды төҙөлөштө финанслауҙы туҡтатыу тураһында иғлан итә. Ул ваҡытта республика башлығы Рөстәм Хәмитов, әгәр дә тейешле мөрәжәғәт килһә, Башҡортостан етәкселеге мәсет төҙөүҙә дауам итергә әҙер тип белдерә. Ләкин бер айҙан һуң үҙенең һүҙенән баш тарта. 2016 йылда фонд менән мөфти араһында суд бәхәстәре башлана. Арбитраж суды Диния назаратының фонд файҙаһына 65 миллион һум аҡса түләтеү тураһында ҡарар ҡабул итә. Диния ойошманың иҫәптәре, счеттары һәм мөлкәте ҡулға алына. Ул ваҡытта республика етәкселеге бәхәскә ҡыҫылмаҫҡа ҡарар итә. Был аҙым Башҡортостандың баш ҡалаһына ингән урында барған төҙөлөштөң туҡтауына һәм уның өлөшләтә емерелеүенә килтерә. Беҙ бөтәбеҙ дә иҫләйбеҙ, ул мәсеттең бер манараһы емерелеп ҡолап төштө. Ниһайәт, 24 йылдың апрелендә Ради Хабиров майҙансыҡты ҡараған саҡта Ар-Рахим мәсетенең төҙөлөп бөтәсәге тураһында хәбәр итә. Уны беренсе һайлау алды вәғәҙәһе тип атай. Һис шикһеҙ, был мәғлүмәт Башҡортостан мусулмандары өсөн Урада байрамына иң яҡшы бүләк булды. Ради Хабиров биргән вәғәҙәләрен һәр саҡ үҙе контролдә тота. Был юлы ла ул мәсет төҙөлөшө менән бәйле еңел булмаған хәлде тулыһынса үҙ ҡулына алды. Ошоларҙы иҫәпкә алып, Ар-Рахим мәсете төҙөлөп бөтөр һәм ул республика мусулмандары һәм баш ҡала халҡының иң яратҡан матур урындарының береһенә әүерелер тип ышанабыҙ. Шулай итеп, дуҫтар, дауам итәбеҙ. Апрелдә башҡорт теленән халыҡ-ара диктант, халыҡ-ара белем биреү акцияһы үтте. Бөгөн ул матур йолаға әүерелде тип тулы ышаныс менән әйтергә була. Быйылғы акцияның масштабы ҡыуандыра.
10-нчы тапкыр оештырылган халыкара диктантта катнаушчылар саны 400 меңдән ашып китте. Бөтә дөньяда 3018 майдансык оештырылды. Шуларның 2700-і Башкортостанда, 280-і Рәсәй төбәкләрендә, 46-ы сит илдәрдә. Без гаҗәп осырда яшәйбез, дуслар. Чөнки күптән түгел башкорт телен яклау буенча митинглар оештырыла иде. Был вакыйгаларда байтак кешеләр хәтерләйләр. Ул 2017 елда Башкортстанның баш каласы үзәгендә спорт сарае алдындагы майданында булды. 7 ел элек үтте. Бүген нимәләр күзәтәбез? Бөтенләй икенче күренеш. Без бөтә республика менән бергә, дусларса, байрам кайфы менән туган телдә искиткеч диктант язабыз. Республика баш медиа холдингына караган БСТ телеканалының тура эфирында диктантты Башкортстан мәдәният министры Әминә Шафикова, Башкортстанның атқаданған артисты Артур Кабиров, педагогия фәннәре докторы, профессор, республиканың Мәгарифты үстерү институты ректоры Альфис Гаязов укый. Бында минең һорауым бар. Ана митингтарга сыккан кешеләр үзләре был диктантты язды микән? Шулай ук дәүләт курайсылар ансамбле оештырылуын да билдәләргә теләйм. Безнең мәшһүр композиторыбыз һәм җәмәгать эшмәкәре Захир Исмаилов курайсы һәм йырсыла була. Ул 30-нчы еллар адагында Башкорт дәүләт филармониясында курайсылар коллективын оештыра. Улар бөтә республика буйлап йөреп, концертлар бирә. Бөек Ватан һугышы елларында байтак музыкантлар фронтка китә һәм кызганычка каршы ансамбль таркала. Һәм бына бүген 3 ел дәвамында курайсылар ансамблен оештыру кирәклеге турында һөйләшүләр алып барыла. Күптән түгел хүзләр эштәргә күсте. Башкортстан башлыгы указына ярашлы рәсми рәвештә ансамбль булдырылды. Курайсылар был вакыйганы түземлек менән көтте. Һис шикһез, курайсылар ансамбле Башкортстанның визит карточкаһына әвереләсәк. Ул безнең сәнгатьте югары кимәлдә күрсәтергә һәләтле. Был бик мөһим. Ошо урында кайһы бер милләттәшләребезнең башкорт теленә һәм мәдәниятенә җитәрлек игътибар бирелмәй дип әйтүе зур гаҗәпләнү тудыра. Хатта кысырыклау бара дип әйтүчеләр дә табыла. Ни өчен был кешеләр акты кара итеп күрсәтергә тырыша? Ни өчен улар безне дөрес юлдан яздырырга теләй? Улар кем өчен эшләй? Минеңчә, ошо һораулар өстендә уйланырга кирәк. Хәерле сәгатьләр.